Selles loengus vaatame kompressori jahutust ja milleks seda üldse vaja on ja kuidas me saame rakendada seda oma töös. Õhu kokkusurumisel tekib kompressoris soojus, mida tuleb eemale juhtida. Millis meetodi on selleks otstarbekas kasutada, sõltub konkreetsest olukorrast. Väiksemate kompressorite kasutamisel piisab loomulikust õhkjahutusest. Võimsamate kompressorite kasutamisel on vajalik sundjahutust, näiteks ventilaatorit. Kui tegemist on kompressori jaamaga, mille võimsus on üle 300 kW, on vajalik vesijahutust. Kompressori korraliku jahutusega tagab kompressori pikama tööaja ja kvaliteetsema ja jahedama õhu. Kompressor tuleks paigutada suletud helisatsiooniga ruumi, mis on hea ventilatsiooniga. Samuti tuleks jälgida, et kompressori juhitav õhk oleks võimalikult jahe, tolmuvaba ja kuiv. Surutuureservaari ülesandeks on vähendada rõhu kõikumisi pneumotorustikus. Tänu reservaari pinnale toimub ka suruhu eelnev jahutamine, mille tulemus on eraldub suruhust osa niiskusest. Siin pildil näeme suruhu reservaari ehitust. Ühel poolt meil on kompressor ja siis on suur paak, mille peal on manomeeter, mis näitab rõhku, termomeeter, mis näitab temperatuuri ning suur koht, kus me hoiame õhku. Lisaks all on vee väljalaskekraan, kus saab välja lasta liigse niiskuse. Sulgventiili eesmärgiks on piirata siis õhu liikumist edasisse süsteemi. Suruõhu reservaari ja ruumala määravad kompressori tootlikkus, õhukulu pneumotorustikus, lubatud rõhu kõikumised. Selleks, et juhtida suruõhku seadmeteni, kasutatakse pneumotorustikku, mille abil juhitakse suruõhku kompressoris seadmeteni. Kuna süsteemid laienevad, nii automaatikas kui tööstusettevõtetes, selleks, et juhtida suruõhku seadmeteni, kasutatakse torustikku. Torustiku läbimõõtu tuleks valida selliselt, et rõhulang surureservuaarist ja tarbija vahel suurem kui 10 kilopaskalit. Suurem rõhulang vähendab tunduvalt süsteemi efektiivsust. Pneumotorustik ja kompressori parameetri valikul on kasulik arvesse võtta ka edaspidi laiendusvõimalust, kuna pneumotorustiku ümberehitamine võib minna küllalt kulukaks. Pneumotorustiku ehitamiseks ei tuleks kasutada juhuslike mõõtmetega torusi või rakendada rusikareeglid, vaid torustiku läbimõõte tuleks määrata sõltuvalt erinevat parameetriteks. Lisaks pneumotorustiku õige läbimõõdu valikule on oluline ka pneumotorustiku õige paigaldamine. Selleks, et pneumotorustiku seisukord oleks võimalikult regulaarselt kontrollitud, tuleks vältida torustiku paigaldamise halvasti ligipääsetavasse kohtadesse või müürida torustiku seina sisse. Selline paigaldus raskendab oluliselt rõhu lekke kohtade avastamist ja kõrvaldamist. Kuigi isegi minimaalne lekke pneumotorustikus põhjustavad märgatavat rõhulangusi torustikus. Pneumotorustiku läbimõõdu tuleb määrata sõltuvalt läbivoolu õhu hulgast, pneumotorustiku pikkusest, lubatud rõhulangust, kasutatavast töörõhust ning torustiku olevat õhu liikumise takistava elementide hulgast. Pneumotorustik paigaldaks nii, et tekiks langus õhu liikumise suunas. Väljavõtted horisontaalselt paiknevad torustiku tehakse alati torustiku ülemisel poolel, et vältida vee sattumissüsteemi. Vee eemaldamiseks pneumotorustikuks on vajalikud kraanid olemas. Siin pildil näeme lihtjaotusega pneumotorustiku, kus ühel poolt on kompressor ja siis jookseb torustik. Ning torustikus on väljavõtted süsteemidele ning torustik lõpeb siis mingi sulguriga. Siin pildil näeme ringjaotusega pneumotorustiku, kus on ühel poolt kompressor, siis on sulgurklaan ja siis toimub torustik ja torustik moodustab ringi. See on nüüd selleks eesmärgiks, et torustikus oleks ühtlane rõhk. Siin pildil näeme võrkjaotusega pneumotorustiku, kus on ühendatud kahe eelneva süsteemi kokku. Nüüd räägiks natuke pneumotorustiku materjalidest. Torustiku ehitamisel kasutab peamist järgmise materjali, vask, teras, messing, plastmassid. Peamised materjalisid nõuded on kerge paigaldus, korrosioonikindlus ja odavus. Statsionaarses pneumotorustikus on parim torude liitmisel moodustada keevisliide ja jootmine. Keevisliited on odavad ja õhutihedad. Nende liidete halvaks omaduseks on see, et keevitamisel käigus tekib jääke, mida tuleb enne torustiku kasutusele võtmisel sealt eemaldada. Samuti tekib keevisliidete roosted, mille kõrvaldamiseks suurõhus tuleb enne tarbijat lühitada täiendav filter. Tsingitud torude puhul kerkib samuti korrosiooni probleem
ning selliseid torustikke ei ole keermesliidete tõttu olulist korrosiooni kindlamad. Ka ei ole keermesliidet täiesti hermeetiliselt ja vajavad seetõttu pidevalt hooldust. Sõrohu juhtimise torustiku seadmetes kasutatakse kas kummi või plasmasvoolikuid. Kummivoolikud on kasutatud juhtudel, kus on tegemist kõrgendatud mehaanilise nõuetega, kuid nende maksumus on kõrgem kui plasmasvoolikutel. Tänapäeval on rohkesti kasutusel plasmasvoolikuid, mis on odavad ja mida on kiirliidete abil lihtne monteerida.